Ndicela simeni ngenyawo. Sizowamkela umkhosi kaThixo. Utata wethu all the way from King Webster. Thank you, Jesus. Amen. You may be seated, saints. Ndithathe ithuba ndibulise kumpostile uMadolo nomama. Ningahlala phantsi batata. Ndibulise kubefundisi bonke, oobhishophu, abapostile, pastors, evangelists and all the officers. In the name of Jesus. Amen. Ndiyabulela, ndingahlala phantsi batata. Andizame utshintsha into zalapha ekhaya. Ningaphinde niphakame ngoku. Ndibuliseni. Thank you so much, man of God, for being here tonight. Ndiyayazi ukuba andibizwanga ngoba ndikwazi ushumayela, kungavumbuluka nabani apha ashumayele ngcono kunoba bendinokwenza, but by the grace of God, umnwe kaThixo ukhombe kum namhlanje. Amen. Bulise ke the senior apostles of the city, Otata Umakili and others. We honor you. The more uba ngumfundisi, the more you realize, the more uba ngumfundisi, the more uba nembeko. Umfundisi ukufundisa imbeko ngoba uyayazi uba le nto yokufundisa is not peanut butter and jelly. So you always honor those who have walked the walk and talked the talk consistently over the years before you. Uyayazi ukuba akuyondlwane iyanetha. We respect and honor you, men of God. And amongst us we have umfundisi uDwaba from Ra, KwaLanga, a son to the late Apostle Dwaba, was a Baptist, owaqala iLanga Baptist. His son is here. I normally go and minister in his church. Ndicela nimqhwabele izandla, ningaphakami, nimqhwabele izandla. Amen. And akho mlenze ungenadolo, ndicela ubulisa abantwana bam, Pastor Betya and his wife. Cela niphakame nimqhwabele izandla. Hayi, not you, niphakame. Yes. Amen. Then there's also Bishop Tom, and he's my son. Ndingambona ehamba yedwa ngathi yingcibi bathandekayo. Inkosikazi ikhona. Inkosikazi ikhona yona. Xa isabanjwe nje sisifuba. Andithi Bishop Tom utshatile. Ndingambona engenaringi, iphi iringi khona futhi? Yes, utshatile bathandekayo bam, khanimqhwabele izandla. Yes. Last but not least, kule minyaka edlulileyo, kuba befundisi bathanda uxhoma nje, benicinga ndiyamxhomela xa ndisithi ndinenkosikazi entle. Ningaphakama niqhwabele inkosikazi. Ndisithi iBhayibhile ithi watch and pray. Watch. Sucimela mbala. Sengicebisa abafana. Owayicimele emva asinaba sayinceda. Asinaba sayilungisa ijike emtshinini. There are no corrections, no verbeterings. Kodwa mna uThixo wandityhile uba watch. Vula amehlo mfana and pray. Nawe uyawubona uba ndandingacimelanga ke. And it's been 27 years of marriage. Blessed with two beautiful sons, uNako and Lizwi. Ndinethamsanqa iintombi eziyakwandela kwaba bafana endibazeleyo. Abafana noyise. Abayanga ngapha kweli cala likamama, babonile uba bawulahleka. Akufuneka umfana abe mhle kakhulu, ade abe nezinxonxo. Umfana makabe mhle nje, moderately. Siyabulela ke bathandekayo bam. Bishop, I don't take it for granted that you invited us to come and minister. Actually, over the years, you've been consistent in inviting us. Siyayazi uba akuswelekanga gifts in South Africa. South Africa ihlayile. Into yoshumayela ayiselobhongo ngoba akukho mshumayelo omnye ogqamileyo. Kuyashunyayelwa abanye abantu bengenazititles, kodwa ngabefundisi abangenatitle yabufundisi. Thixo bagcobile abantu bakhe. So laphela ixesha lokucinga fanuba you are a man of God alone. Iyavakala bathandekayo bam. Thina sikhula kukho amadoda ambalwa ashumayelayo esiqonda uba siyanqwena, uyibone naxa ihamba uba yi-man of God. Ihamba ngesizotha neBhayibhile ibekelwe apha. Uyijonge uthi tsi, one day nam ndawuze ndenze. Xa ingena ingena ngontobeko, naxa ibulisa ibulisa ngentobeko. Sinqwene. Kodwa ke ngoku amadoda kaThixo maninzi, uyibona nje iseyihamba e-airport. Ndike ndabona enye ndisuka apha eKapa komnye unyaka, inxibe isuti epurple, inesuitcase ezipurple, nesheti epurple, nezihlangu ezipurple. Ndaqonda le indoda kaThixo mna. Ndatsho ndathi, oh man of God, ndathi bless you sir. Kanti andiyibonanga ngoba kukho uphawu, kodwa ndiyibona nge-athaya. Amadoda kaThixo ayathanda ukugqama. Amen. Siyabulela bathandekayo bam. Cela sityhile kwincwadi ka-Isaiah chapter 6. Isaiah chapter 6. Ndiva amazwi kaJesu ushilo Ndiyawezwa amazwi kaJesu. Verse number 1. Yes. Ngomnyaka wokufa kokumkani uUziya, ndayibona inkosi ihleli etroneni ende enyukileyo. Amasondo engubo zayo ezirholayo azalisa itempile. Kumi iserafi phezu kwayo, ileyo inamaphiko amathandathu, ngamabini ifihle ubuso bayo, ngamabini ifihle iinyawo zayo, ngamabini iphaphazela. Ileyo idanduluka kuleyo isithi, uyingcwele, uyingcwele, uyingcwele uYehova wemikhosi, uzalise ihlabathi lonke ubuqaqawuli bakhe. Amen. Bawo, eli lizwi lakho siyacela kule mizuzu sibuleke yona, ulithethe kunye nathi ngokungafihlisiyo. We decrease as you increase, edify your church, save your people, glorify your name. In Jesus' name, amen. Says this is a very familiar portion of scripture. Actually, it was one of my recitations Sunday school. Ndikhulele Sunday school, bathandekayo bam, thana khulele ecaweni. Uthini nomona nje bathandekayo? Hayi bo, yazi ubuso bokugada, ubuso bune-subtitles ubuso. Buyakuchaza uba ucinga ntoni. Yes. So, Kula, it's one of my favorite recitations, but it did not make much of a meaning back then, but now it does. Isaiah lo ebhala eshare isitori sakhe. I'm sure the central theme of this chapter is the encounter he had with the Lord. Amen. Kodwa uthi makaqale athi unfold to us the events that preceded the encounter. Amen. Ngoba most often than not, encounters are preceded by painful experiences. Iyavakala bathandekayo bam. Ukukhonza uThixo is not peanut butter and jelly all the way. Kuba khona amaxesha okulila, bakhona amaxesha obuhlungu. Ndiye ndithi xa ndifundisa abantwana uba babethe xa usindiswa uyawuncuma ude uyongena engcwabeni zolungisa loo nto, babexoka. Uyalilwa nalapha kwaThixo, kodwa iinyembezi ozilila kwaThixo are sweeter than the laughter you may laugh elsewhere. That's why onyana bakaKora besithi kungcono ndime emnyango endlini kaYehova kunokuba ndifumaneke kwiintente zabakhohlakaleyo. Amen. Hlala apha endlini kaThixo, uhlale sewulila, uzawulila nosula iinyembezi zakho. Amen. Ngoba Njengoba kulilwa apha kuyalilwa nangaphandle. Kuyavakala bathandekayo bam, sucinga xa ubabona behleka isisiqhazolo okokoko, bayagowa. Bayagowa. Ndikuxelela inyani, nale nto kuthiwa uzawutshata njani ungajoli, abatshati bejola. Azame omfutshane athi le tinyana noba izandiphatha kakuhle. Hayi, imhurti. Imhurti. Azame noko ngathi umde athi noko le ngotyongotyo lo ilanga lo. Noko uyawundiphatha kakuhle, amhurti. Athi mandizame isidudla noko unomumbo omkhulu into ethe gungqu. Hayi, imhurti. Athi mandizame into emnyama madoda, tsikizi. Hayi, iyahurta nayo. Hayi, amen. Balala belila kuthiwe siyagowa, my friend. Kungcono wena ugowe endlini kaThixo. Kukhona u-amen kodwa bathanda. Khawuxoxe umakhelwane ethi masigowe apha, my friend. Sihlala apha. Ngoba sikhutyekiswe ngabazalwane. Kodwa sihlala apha. Ukhona na u-amen bathandekayo bam? Iinyembezi ozililapha kwaThixo are sweeter than tears you may cry elsewhere. Yazi nyani le yokuba kuyakhutyekwa nakwaThixo, kuyalilwa. Uyamangalisa ngabantu basendlini kaThixo bayafeketha. Kubeka nyathi hayi ke xa ndikhubeka endlini kaThixo kuyawuba sathwani, kodwa unebhosi emtshelayo phaa emsebenzini on a daily basis, kodwa uyaquqa. Hayi, amen. Uthi kuyakhutyekwa kuhlaliwe makhelwane. Don't make excuses. So uIsaiah singatyanga xesha bathandekayo bam, uthi ngomnyaka wokufa kukakumkani uUziya, uUziya was a cousin to Isaiah. So the death of Uzziah was not a death of an ordinary king. Amen. It was a death of a relative. He was related to a king, which spoke to so many things. One, it means wayeprofeta safely kwa Israel, because his cousin is a king. Nobody messes with Isaiah. You mess with Isaiah, you mess with Uzziah the king. Number two, Isaiah, Bible scholars claim that he benefited from the kingship of Uzziah, and that was not corruption, it was favor. Kings own the kingdom. They are not trusted, they are not entrusted, they are not presidents. Apho uzawuthi xa unike i-cousin yakho into okuthiwa yi-corruption. Kings own the kingdom and its resources. So Bible scholars claim that he funded the ministry of Isaiah. So he was not only emotionally affected, he was also socially affected because it took away his social security. And number three, he was affected financially. It left him broke because the source that funded him was no more. So this was a very shaking year for Prophet Isaiah. It is shaking year. Ngoba iminyaka ayifani, khona iminyaka ekushukumisa. Ikushukumise prophethiwe kula service ye crossover. Hey, ndake ndabona enye iposter umfana ebamba amatshe. Esindilinde laa mfundisi ebendiprofethe esithi ngunyaka wami. Uyagowa unyaka awuhambanga ngolaa hlobo, uyaphela unyaka akaphangeli, ebethenjiswe ngeemoto, ebethenjiswe ngemitsha. Ngelinye ixesha bakhona izithembiso eziphumayo beginning of the year. Uye uwubone unyaka ngathi uyaphela zingazaliseki, ugowe kulo nyaka. Hayi, amen. That's why uIsaiah eyibala esithi kulo nyaka ndandigowa ngawo kakhulu, affected in multiple dimensions of my humanity, kodwa uthi it is that very year. Hayi, ngathi utshintsha apha uThixo manje. Ngimxelele uba keva lungapha, xelela lungapha, ithi utshintsha apha uThixo, akanqaywa, akagqitywa, ujika apha. He's a God of turnaround. Uba ngathi akakuboni kanti uyakubona, kuba ngathi ukulibele kanti akakulibelanga. NguThixo ojika apha. Hayi, amen. In the year when, okay, actually, the saddest year of Isaiah turned to become the sweetest year of Isaiah. If he can turn my sadness into sweetness. Yeah, he can turn your sadness into sweetness. That's why simkhonza. Wenza izinto ongenawuzenzelwa ngoodabawo noomakazi, nootatomncinci bathembile, owashiywa kubo wabayaleza, bakufulathele, bakuzele ngomva, bahoya babo abantwana. Kodwa ukhona uThixo ongajikeli mntu, who can turn your sadness into sweetness. In the most disappointing of years. Wake wathi enye author yathi, your disappointments are your appointments to be pinpointed in the highest point of life. Ndiphinde wenzele uyiqaye uyisemsebenzini, because xa usindisiwe kufuneka ube nendawo ezixhomayo. Kufuneka ube ngumzalwane onyabileyo, kube khona. Sometimes you know your disappointments are your appointments to be pinpointed in the highest point of life. UThixo akaphoxi, xa ungumanga kubi kanti kulungile. Kuba ngathi izinto ziyonakala kanti uyazilungisa. Kuyavakala bathandekayo bam. Wathi xa sithi uIsaiah ndiyaphela, kanti uThixo umlinde koneni. Hayi, amen. Ngoba xa ngathi ziyanakala izinto, kuthi kanti ziyalunga. It is after the burial of a seed and its suffocation thereof that it germinates and multiplies. Sometimes your multiplication must be preceded by your suffocation. Bathi abantu ungcwatyiwe, kanti uThixo uthi untshulile, uyakhula, uzawuthi xa evela avele selexakile. Iba ngathi uyangcwatywa kanti uyandiswa. Abantwana baka-Israyeli bathutshiswa kanti bayandiswa. Xa uthutshiswa izulu liyakumultiplya. Ukhona amen bathandekayo. It was not until Joseph was betrayed by his brothers. His brothers. Betrayal is not from a person who's not close to you. Otherwise, it's not betrayal. He had to be betrayed by his flesh and blood. It was after a betrayal by brothers, one. It was after a false accusations by his employer, two. Number three, it was after he was forgotten by the people he helped that he could become a prime minister. Yes, xa ulityelwe ngabantu ongakhange ubancede, ayongxaki leyo. If pain comes When you are forgotten by people you helped. It's not what is said about you, it's not what people do to you, but it's about who does it. Iyavakala bathandekayo bam, ayibuhlungwanga izinto ezenziwa kuwe, ziba buhlungu ngoba zenziwa ngubani. Azibuhlungwanga into ezithethwa ngawe, ziba buhlungu ngoba zithethwa ngubani. Kuyavakala bathandekayo bam. Hayi, amen. Ukhona amen. Sometimes suffocation precedes your multiplication. I used to say, Jesus in the book of Matthew chapter 27 verse 29, he had a crown of thorns. Kodwa in Revelations 14:14, he had a crown of gold. So the crown of thorns had to come and take the measurements and the shape of his head in preparation for the crown of gold. Kuyavakala bathandekayo bam, ngelinye ixesha xa uvameva azothatha shape and size in preparation for the gold you are going to experience. Kuba ngathi kuyonakala xa kuzawulunga. Nantsi ndisashumayela kakhulu ngelo xesha, yithi sele xa likhula imilenze kutshona umsila. Kuyavakala bathandekayo bam, according to the cycle of a frog, lithi xa likhula from the tadpole phase into the frog phase, umsila uphelelwe ngamandla. Laa msila ubuluncedo for the swimming and the mobility of the tadpole. Iyothuka i-tadpole xa umsila uphelelwa ngamandla. Ithi kwenzekani? Kukutheni kukho iindawo eziphelelwa ngamandla kanti uThixo ulilungiselela imilenze? Something that will make it to jump and live in two environments at once. Nikwazi ukuthi live in the waters and live in the land. Live in humanity and live in divinity. Uthi ungumntu wasemhlabeni ube ungumntu wasezulwini. Awugqitywa, ndinangqeleko makhelwane, ndine-double citizenship. Noba ndingowalapha emhlabeni, ndinayo i-ID yase-Heavenly Affairs. Ndibetha ngo-Home Affairs wase-South Africa, kodwa ndinayo no-Heavenly Affairs. How to punch in? I have different ID numbers. Ndiyaziwa apha, ndiyaziwa ekhaya. The double citizenship. That's why ngelinye ixesha ungacinga uba kuyaphela ngathi, and we receive help from home, from the sanctuary. Amen. Kuba khona into ekuthiwa yi-divine intervention in human affairs. The same as a butterfly, it's too exhausted. I-butterfly nayo xa izawuba yi-butterfly iqala ibe yi-pupa. When it becomes a pupa, it has a cocoon. Inoqweqwe. Before it becomes a pupa, it's a caterpillar. It's mobile. Iyazihambela, iyazitshela. Kodwa as a pupa, it's confined. Isurvive ngokutya ekutye izolo. Andiyazi noba niyayazi na loo phase apho uqonda uba yeyi ndihamba ngamandla izolo, ndigcinwe zinto endizivileyo, andinamandla okubheka phambili, kodwa khona into endizivileyo izolo. That's why wathi uThixo vuka udle ngoba lude uhambo phambi kwakho. For 40 days, egcinwe sisonka sayiso. Ayame! Yidla! Xa usadleka yidla. Ithi yidla makhelwane. Ukhona amen bathanda. Ngathi kuthe cwaka. Kuthiwa one researcher that understood the cycle. Yathi xa ibona ipupa yathi, what happened to this beautiful caterpillar that I saw yesterday? Why is it confined? Why is it ugly? Why is it immobile? Uyayazi uba there's a butterfly there. Wathi, let me release the butterfly. Wathatha isikere and he cut the cocoon. And indeed there was a butterfly. But the butterfly couldn't fly because the wings still carried fluids. Iyavakala bathandekayo, amaphiko ayesenamanzi. Njengoba kulaa cocoon uThixo ukhama amanzi, ukhama iweight. Uyayiva ngelinye ixesha xa ukwi-pupa phase, izulu liyakudraina to make you lighter for the next phase, for flying. Ngomnyaka wokufa kukakumkani uUziya, ndayibona inkosi. Sometimes into ezinkulu are preceded by unpleasant situations. Ayibubo bonke ububi obuvela kuSathane, obunye buvela kuThixo buzokukhama. Ithi zokhanywa amakhe, zokhanya. Once made an example of a silversmith. Kuthiwa a silversmith xa eprocessa a piece of silver, kuthiwa uyibeka in the hottest of flames, the bluish flames. Yeah,